Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita mula pengajian kita pada malam bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan, dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita keselamatan daripada segala bala, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah taala pada hari ini kita akan masuk kepada apa yang disebutkan oleh penulis kitab Taharah, yang mana pada minggu lepas kita dah habis membicarakan tentang muqaddimah Al-Imam An-Nawawi. Maka penulis ini mengatakan kitab Taharah, maka asalnya adalah hadza kitabu bayani ahkami taharah. Ini dalam bahasa Arab, bila kita lihat dalam kitab-kitab fikih, penulis mengatakan kitab taharah, kitab salah, yakni i'rabnya mubtada'nya tidak disebut, yakni mubtada'nya adalah hadza, yakni hadza kitabu bayani ahkami taharah. Jadi ini adalah apa kita mentakdirkan, apa yang kita mentakdirkan. Maka perkataan ini kitab asal ini daripada perkataan katabah, dan asal ini makna katabah adalah mengumpulkan, al-jam'u wad-dhamm. Apa sebabnya bila kita mengatakan katabah, yang mana kita biasa menggunakan perkataan katabah, katabtu, kataba Zaidun. Yang ini sebab bila kita menulis ini, kita sedang mengumpulkan huruf ini supaya menjadikan perkataan-perkataan yang dijadikan sebagai jumlah supaya dapat difahami. Jadi asal ini perkataan, ya, asal ini perkataan, asal perkataan kitab dia adalah al-jam'u wad-dhamm. Maka dalam segi istilah, dia adalah ismun li jumlatin mukhtassatin minal ilm. Yani dia adalah nama yang menunjukkan satu jumlah yang khusus daripada ilmu yang dibicarakan. Dan biasanya bila kita ada kitab dalam yakni dalam disebutkan dalam sebuah bidang ilmu, di bawah yakni kitab tersebut kita ada bab dengan fasl. Jadi biasa kalau kita baca kitab fikih misalan, selepas penulis membicarakan tentang kitab, selepas itu nanti ada bab. Yani misalan, yang ni ada babul wudu, maka wudu ini dia adalah daripada taharah, dia daripada kitab taharah. Jadi daripada kitab kita ada bab, daripada bab kita ada fasl. Maka ulama kita memberikan misal, kitab ini dia seperti sebuah kota, manakala yakni bab dia adalah pintu yakni kepada sesuatu bangunan misalan dalam kota tersebut, dan di dalam bangunan tersebut ada bilik-bilik. Ini ibarat ini seperti fasl. Jadi ibarat kitab, bab, fasl. Jadi bab dia adalah lebih kecil daripada kitab, fasl lebih kecil yang daripada bab. Misalan kalau kita ada babul wudu, nanti penulis akan membicarakan tentang fasl yakni berkenaan dengan an-nawaqid misalan, ini perkara-perkara yakni yang membatalkan wudu. Jadi dia adalah daripada bab. Ini ada sikit lebih kurang ini apa ini dimasukkan dengan makna, apa dimasukkan dengan makna kitab. Selepas itu kita ada at-taharah. Maka perkataan taharah kita ada 3 bahasa. Kita ada apa yang disebutkan sebagai tahara, tuhara dan tihara. Jadi kita ada dhammah, kita ada fathah, dan juga yang ini kita ada kasrah. Tetapi yang dimasukkan di sini adalah fathah, yang ini tahara. Dan maksud ini daripada tahara adalah an-nadhafah. Dalam bahasa Arab ini bila kita mengatakan at-tahara, yakni maksudnya bersuci ataupun yakni penyucian wal khulusu minad danas al-hissi wal ma'nawi. Penyucian yakni daripada kekotoran, sama ada kekotoran itu fizik, apa kita mengatakan fizikal ataupun yakni
kekotoran dalam segi apa? Dalam segi boleh kita mengatakan spiritual ataupun kekotoran dalam segi maknawi. Yani dalam bahasa kita mungkin kita mengatakan apa? Kita ada sesuatu yang maknawi dan juga sesuatu yang apa dalam bahasa Melayu mengatakan fizikal. Ala kulli hal, fizikal bukan bahasa Melayu ya. Jadi kotoran ini ada dua jenis kotoran. Yakni kita ada kotoran dalam segi fizikal dan kita ada kotoran dalam segi maknawi. Kotoran dalam fizikal ini seperti apa? Seperti kotoran najis ini misalnya. Ini kita dapat lihat najis. Maka kita dapat lihat kotoran ini seperti ini. Manakala kotoran maknawi adalah kotoran yang tidak dapat dilihat, seperti kesombongan misalnya. Ini disebutkan dalam ilmu tasawuf ini misalnya. Yakni apabila seseorang itu misalnya dalam hatinya ada kebencian ataupun ada sifat hasad ataupun sifat riak misalnya, ini adalah juga dikirakan sebagai kotoran, tetapi dia adalah kotoran maknawi. Yani maksudnya kita tak dapat lihat, tetapi yani ia wujud. Jadi dengan fathah ini yang dimaksudkan an-nadhafah. Berkenaan yakni dengan kita ada yang perkataan yakni at-tuhara. Ya, tuhara ini adalah benda-benda yakni yang digunakan yakni untuk bersuci, yakni seperti sabun, seperti alat-alat yakni yang digunakan yakni untuk bersuci. Ini dikenali yakni sebagai yakni tuhara. Dan selepas itu yakni kita ada tihara. Yakni tihara adalah jenis-jenis yakni air-air yang lain yang digunakan untuk penyucian. Jadi ala kulli hal, yang penting di sini adalah kita nak faham apa yang dimaksudkan dengan istilah tahara dengan fathah. Dan ini adalah nota yang saya memberikan kepada antum semua. Jadi sekarang insya-Allah kita akan masuk ini kepada nota kita. Sekarang kita akan membicarakan tentang makna tahara dalam segi istilah. Boleh insya-Allah? Jadi sebelum ini saya membicarakan apa kandungan daripada nota ini. Nota ini dia adalah yakni sesuatu yang dikumpulkan yakni oleh guru kita yakni Syekh Taha, yang mana beliau mengatakan ini adalah rumusan daripada kita fikir dalam mazhab Imam Syafi'i. Dia mengatakan ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i, mereka apabila membicarakan tentang ta'rif yakni bagi perkataan tahara, ini adalah 4 ta'rif yakni yang disebutkan oleh mereka. Maka ada sedikit yakni perbezaan di antara 4 ulama ini. Jadi sebab saya mengatakan sebelum ini dia adalah sedikit yakni teknikal. Jadi insya-Allah ini saya akan merumuskannya. Tetapi yang paling penting adalah ta'rif Imam Nawawi. Yang paling penting kalau antum lihat di sini, ta'rif nombor 3 ini yang kebanyakan yakni ulama kita daripada dulu hingga ke sekarang berpegang yakni kepada ta'rif Al-Imam An-Nawawi. Dan ini juga yakni ta'rif yang wujud dalam kitab Syekh Al-Khatib. Nanti apa kalau antum lihat, dia cenderung yakni kepada ta'rif Al-Imam An-Nawawi. Dan biasanya bila antum baca kitab-kitab fiqh yang lain juga yakni mereka menukilkan ta'rif ini Al-Imam An-Nawawi. Tetapi kita akan insya-Allah akan go through 4 ta'rif ini secara ringkas supaya kita dapat memahami sedikit ini perbezaan ini ulama kita, bagaimana mereka memahami apa yang ini dimaksudkan dengan tahara dalam segi syarak. Jadi kita lihat ini di nota ya, semua ada nota ya. Antum boleh lihat apa yang saya berikan dalam posting ya. Baik. Jadi pertama sekali kita lihat ini di situ nombor 1. Selepas itu ini di atas ada perkataan at-ta'rif. At-ta'rif dia adalah apa kita mengatakan dalam Islam, bila kita mengatakan ta'rif, dia adalah sesuatu yakni ta'rif yang merangkumi. Ta'rif ini dalam Islam ini dia mesti sesuatu yang yakni merangkumi. Dia mesti apa dalam ilmu mantik kita panggil al-jami' wal mani'. Yakni dia merangkumi semua, akan tetapi dia juga ada had yang dibaginya. Apa yang tidak termasuk dalam ta'rif ini tidak yang dimaksudkan. Pertama sekali kita ada ta'rif yang disebutkan oleh Al-Qadhi Husain. Jadi Al-Qail ini orang yang ulama yang menulis ini ta'rif tersebut. Dan ini adalah daripada Al-Qadhi Husain. Dia apa dia mengatakan? Dia mengatakan zawalul man'i al-mutarattibi 'ala al-hadasi wal khabasi. Ada sikit spelling error ya. Kalau antum lihat ini perkataan al-mutarattib ini, dia sebenarnya tidak ada alif. Ini ada silap. Jadi zawalul man'i al-mutarattibi 'ala al-hadasi wal khabas.
Qadhi Hussein yang ini dia mengatakan yang dimaksudkan dengan taharah adalah hilangnya mani'. Hilangnya mani'. Apakah yang dimaksudkan dengan mani'? Dia mengatakan mani' adalah sesuatu yang menghindarkan. Nampak tak? Mani' adalah sesuatu yang menghindarkan. Dan sesuatu yang menghindarkan dalam bentuk hadas dengan khabas. Yani kita ada perkataan yang hadas dan kita ada perkataan yang khabas. Apa yang dimaksudkan dengan hadas? Apakah yang dimaksudkan dengan hadas? Yang dimaksudkan ini dengan hadas, kalau antum lihat ini dalam mulahadhah, dia mengatakan amrun i'tibari yaqumu bil a'dha'i yamna'u min sihhatis salah. Ini saya terangkan sikit ya. Ini saya sedang syarahkan takrifnya. Dia mengatakan hilangnya mani' yang menyebabkan hilangnya yang mani' dalam bentuk hadas dengan khabas. Yang dimaksudkan dengan hadas, dia mengatakan amrun i'tibari. Ini definisi bagi perkataan hadas. Amrun i'tibari yaqumu bil a'dha' yamna'u sihhatas salah. Yang dimaksudnya adalah begini ya. Sekarang misalan kalau saya tidak ada wudu, yang ini misalan saya tidak ada wudu. Kalau antum lihat ini kepada saya, antum dapat tahu ke tidak saya ini sekarang ada wudu ataupun tidak ada wudu? Boleh kita tahu ke tak tahu? Ini yang dimaksudkan dengan amrun i'tibari. Amrun i'tibari maksudnya sesuatu yang tidak dapat dilihat. Sesuatu yang tidak dapat ini dilihat, tetapi diiktibarkan. Yakni benda tersebut yakni wujud. Ini kita mengatakan amrun i'tibari. Jadi berkenaan dengan hadas ini, ulama kita mengatakan hadas adalah amrun i'tibari. Sebab kita tak dapat melihatnya. Berbeza dengan najis misalnya, kalau satu orang badannya ada najis, ini bukan amrun i'tibari, ini adalah amrun hissi. Yakni sesuatu yang dapat dilihat. Tetapi hadas dia adalah amrun i'tibari. Dan perkara ini yamna'u sihhatas salat. Dia menghindarkan sahihnya salat. Yani apabila seseorang itu berada dalam keadaan hadas, maka berada dalam keadaan hadas menghindarkannya daripada melakukan salat. Maka Qadhi Hussein mengatakan tahara maksudnya zawalul man'il mutarattibi alal hadas. Yani tahara yang dimaksudkan adalah menghilangkan mani' yang berbentuk hadas. Bagaimana kita nak menghilangkan hadas yang kita mengatakan tadi amrun i'tibari daripada badan kita? Dengan kita bertaharah. Bagaimana kita nak menghilangkan? Itu sebab kita dalam wudu kita mengatakan nawaitu raf'al hadas. Betul ke tidak? Nawaitu raf'al hadas. Ini apabila kita mengambil wudu, kita sedang mengangkat hadas. Yakni seolah-olah hadas ini dia ada pada anggota badan kita, tetapi kita tidak dapat melihatnya. Tetapi dengan kita mengambil wudu, maka kita mengangkat dan kita menghilangkan hadas yang ada pada badan kita. Jadi Qadhi Hussein mengatakan zawalul man'. Tahara yang ini maksudnya menghilangkan hindaran ini, sesuatu yang menghindarkan dalam bentuk hadas dan juga dalam bentuk khabas. Yani khabas yang dimaksudkan di sini adalah yakni najis. Satu orang yang ini misalan, kalau sekiranya badannya ada najis, maka menghilangkan najis adalah daripada makna tahara. Menghilangkan najis sama ada najis mughalladha, najis mutawassithah, najis mukhaffafa dengan menggunakan air, maka ini adalah daripada makna tahara. Jadi ta'rif ini Qadhi Hussein dia membicarakan tentang dua perkara. Pertama sekali adalah dia membicarakan tentang mengangkat hadas. Perkara yang kedua adalah menghilangkan najis. Ini adalah ta'rif ini Qadhi Hussein. Boleh insya-Allah. Maka ta'rif ini seperti ini, dia adalah ta'rif dengan sifat. Ta'rif ini dengan sifat. Apa maksud ta'rif dengan sifat? Yakni dia menerangkan sifat yang ada pada tahara. Yani bila kita mengatakan kita melakukan tahara, maksudnya kita mahu mengangkat yakni hadas. Yani ini adalah satu sifat ini kepada ini perkataan ini tahara. Boleh insya-Allah.
Akan tetapi ta'rif ini ada benda-benda yang tidak disebutkan. Beza dengan ta'rif Imam Nawawi. Nanti insya-Allah kita akan lihat ini apa yang disebutkan oleh Imam Nawawi. Ta'rif ini seperti ini hanya membicarakan tentang mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Tetapi bagaimana dengan tayamum? Bagaimana ini dengan basuhan kedua dalam wudu? Adakah tayamum mengangkat hadas ke tidak mengangkat hadas? Siapa boleh jawab? Kita dalam bab tahara ada tayamum, betul ke tidak? Kita ada tayamum. Selepas itu kita ada mandi sunat, yang ini seperti mandi hari Jumaat. Mandi hari Jumaat mengangkat hadas ke tidak mengangkat hadas? Tidak mengangkat hadas. Tayamum tidak mengangkat hadas. Jadi kalau kita lihat kepada ta'rif Qadhi Hussein, tak termasuk ini tayamum dan tidak termasuk mandi yang sunnah, tidak termasuk misalan wudu, yakni orang yang salasil baul. Betul ke tidak? Satu orang ini kalau salasil baul ataupun istihadah, maka dia mengambil yakni wudu, ini tidak mengangkat hadas sebab ini adalah niat istibahah. Begitu juga dengan basuhan ini yang kedua dan ketiga dalam wudu, sebab basuhan kedua dan ketiga dalam wudu tidak mengangkat hadas. Betul ke tidak? Yang mengangkat hadas adalah basuhan yang pertama. Jadi ta'rif ini Qadhi Hussein, dia tidak membicarakan ini tentang benda-benda seperti ini. Baik. Yang kedua adalah ta'rif ini yang disebutkan oleh Ibn Qasim. Ta'rif ini yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Qasim. Yang ini dia mengatakan fi'lun. Dia mengatakan afwan, fi'lu. Ini pun ada silap, cancel satu fi'il. Dia ada satu fi'il saja, bukan dua. Sebab ada fi'il dia satu saja. Jadi fi'lu ma tustabahu. Pun ada silap di situ, dia bukan shin ya, dia sin. Fi'lu ma tustabahu bihi salatu. Ini ta'rif Ibn Qasim. Ibn Qasim bila dia membicarakan tentang ta'rif tahara, dia mulakan dengan mengatakan fi'il. Yakni dia mengatakan tahara adalah perbuatan. Tahara adalah perbuatan. Apa maksud ini tahara perbuatan? Seperti kita mengambil wudu misalan. Wudu perbuatan ke bukan perbuatan? Yang ini perbuatan, betul ke tidak? Kita mengambil wudu, kita basuh muka kita. Ini adalah perbuatan. Begitu juga dengan mandi. Mandi hadas adalah yang ini perbuatan. Jadi dia mengatakan tahara adalah perbuatan yang dengannya salat yang ini diperbolehkan. Yang ini perbuatan yang menyebabkan salat itu menjadi sah. Selepas itu yang ini dia mengatakan iaitu min wudu'in wa ghuslin wa tayammumin wa izalati najasa. Daripada wudu, mandi, tayammum dan menghilangkan najis. Jadi dia menggunakan perkataan ini istibahah, yang ini supaya sebab dia mengatakan tayammum. Dia tidak mengatakan raful hadas, nampak tak? Dia mengatakan istibahah. Jadi dia merangkumi tayammum dan begitu juga yang ini dengan menghilangkan najis. Jadi ini adalah ta'rif ini Ibn Qasim. Dia agak lebih luas sikit daripada ta'rif Qadhi Hussein. Sebab dia ada membicarakan tentang tentang yang ini tayammum. Ini benda-benda yang diniatkan sebagai istibahah. Kita dalam Muqaddimah Hadramiyah, kalau antum ingat, kita membicarakan tentang apa? Masalah istibahatus salat, betul ke tidak? Kita kalau nak niat tayammum apa kita mengatakan? Kita mengatakan nawaitu istibahata fardhis salat. Sama juga kalau wanita dalam keadaan istihadah, nawaitu istibahah fardhis salat. Begitu juga dengan salasil baul dan sebagainya. Maka ta'rif ini Ibn Qasim merangkumi itu. Tetapi sekarang kita lihat ini ta'rif ini Imam Nawawi yang merangkumi hampir ini segala-galanya dalam bab tahara. Jadi ini adalah ta'rif ini yang penting. Sebelum ini kita membicarakan ta'rif ini Ibn Hajar. Baik, kita lihat ini nombor 3 sekarang. Ini yang penting. Kalau antum lihat nota di bahagian bawah, kalau antum lihat, ini adalah syarah yang ini bagi ta'rif Imam Nawawi. Boleh nampak insya-Allah di bawah. Baik, kita lihat ini ta'rif ini Al-Imam Nawawi. Dia mulakan dengan mengatakan raf'ul hadas. Maka Imam Nawawi, dia apabila membicarakan tentang tahara, terus ini dia mengatakan tahara ini adalah mengangkat hadas. Pertama sekali, dia adalah mengangkat yang ini hadas. Dan hadas seperti mana kita mengetahui, kita ada hadas besar dan hadas kecil. Jadi ini adalah perkara yang pertama, mengangkat yang ini hadas au izalatun najas. Yang kedua adalah menghilangkan najis. Jadi pertama sekali adalah mengangkat hadas. Maka mengangkat hadas merangkumi wudu dengan mandi hadas besar.
Wudu ini dengan mandi hadas besar. Wa izalatun najas. Izalatun najas yakni masuk ini istinja. Begitu juga menghilangkan najis mughalladha, melakukan tatrib, menghilangkan najis mutawassitah, menghilangkan najis mukhaffafa, najis ainiyah, najis hukmiyah. Maka ini masuk ini di dalam ta'rif. Selepas itu Al-Imam Nawawi ini dia mengatakan au ma fi ma'nahuma, ataupun apa yang semakna dengannya. Yakni huma balik kepada raf'ul hadas dengan izalatun najas. Yakni dia mengatakan ataupun apa-apa yang semakna dengan mengangkat hadas dan semakna dengan menghilangkan najis. Baik, untuk kita faham ini perkara ini kita lihat yang ini di bawah. Antum kalau lihat ini di bawah, apa yang ini dia mengatakan alladhi fi ma'na raf'il hadas. Boleh nampak semua? Alladhi fi ma'na raf'il hadas. Ini apa maksud ini makna raf'il hadas? Dia tidak mengangkat hadas, tetapi dia ada cemil-cemilan seperti sesuatu yang mengangkat hadas. Nampak tak? Ini yang dimaksudkan dengan makna raf'il hadas. Dia tidak yang mengangkat hadas, tetapi dia adalah substitute. Boleh kita mengatakan ini perkara apa? Substitute. Tapi dia tidak mengangkat hadas, tetapi fungsinya adalah seperti mengangkat hadas. Taib, apa misalnya nombor satu ditulis di sini apa? Nombor satu adalah tayamum. Nombor satu adalah tayamum. Seperti mana kita mengatakan tayamum ini dia tidak mengangkat hadas, tetapi fungsinya adalah seperti mengangkat hadas, sebab kita boleh melakukan salat dengannya. Walaupun dia tidak mengangkat hadas, tapi salat kita sah. Kalau satu orang itu dia tidak ada wudu untuk mengambil wudu, dia tidak ada air ni untuk mengambil wudu, maka diwajibkan dia melakukan tayamum. Apabila dia melakukan tayamum, maka sah yang ni wudunya. Ada keadaan yang mana tidak diwajibkan dia melakukan qada. Seperti kalau satu orang itu dia melakukan tayamum di tempat yang biasanya tidak ada air setelah dia mencari air dan sebagainya. Jadi ini kita mengatakan makna raf'il hadas. Dia tidak mengangkat hadas, tapi fungsinya seolah-olah dia mengangkat dia mengangkat hadas. Nombor satu. Yang kedua dia mengatakan wudu'u sahibid darurah. Wudu' sahibid darurah. Ini dimaksudkan di sini adalah salasil baul ataupun wanita dalam keadaan istihadah. Yang ni satu orang ini misalnya dia tak boleh tahan kencing. Sekejap-sekejap air kencing dia keluar misalnya. Jadi ini kita juga belajar dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah apa diwajibkan, berapa syarat kita ada? Kita ada 4 syarat kan? Yang ni pertama sekali dia nak kena membersihkan kemaluannya, betul ke tidak? Dia nak kena membersihkan kemaluannya. Yang kedua dia mesti meletakkan hasyu, yakni sesuatu yang dapat menghindarkan air kencingnya daripada terkena yang pada bahagian yang lain, supaya airnya tidak meleleh. Selepas itu diwajibkan mualah, yang terus ini dia nak kena mengambil wudu dan terus dia kena melakukan salat, betul ke tidak? Jadi mualah yang ini di antara meletakkan hasyu dengan mengambil wudu dan juga wudu yang ini dengan salat, dan semua ini diwajibkan dilakukan dalam waktu. Tidak dibolehkan yang ini dia melakukan di luar waktu. Yang ini kalau dia nak melakukan salat zuhur, ini wajib, ini nak kena masuk waktu zuhur dahulu. Apabila dia mengambil wudu dalam keadaan seperti ini dan dia sedang melakukan salat dan air kencing dia terkeluar, dimaafkan ke tidak dimaafkan? Dimaafkan. Nampak tak? Dimaafkan. Maka wudu seperti ini dia tidak mengangkat yakni hadas. Betul ke tidak? Sebab ini kita mengatakan ada darurat yang dibagi ni. Yani ada keadaan yang mana dia memerlukan ini sedemikian, dimaafkan. Sama hukumnya dengan wanita dalam keadaan istihadah. Ini yang dimaksudkan dengan wudu sahibud darurah. Jadi orang seperti ini bila dia mengambil wudu, apa dia niat? Dia niat istibahah. Betul ke tidak? Dia tidak boleh niat raf'al hadas. Kalau dia niat raf'al hadas, tidak sah wudunya, sebab yakni hadas itu tidak terangkat sebab dia ada keuzuran. Ini yang kedua. Baik. Selepas itu kita lihat ini yang seterusnya. Dia mengatakan alladhi fi ma'na izalatin najas. Apakah pula yang dimaksudkan dengan makna izalatin najas? Yakni dia adalah mirip ini kepada menghilangkan najis. Dia mirip ini kepada menghilangkan najis. Seperti yang ini, seorang ini dalam keadaan salasil baul, dia bersuci. Yang ini dia bersuci. Walaupun ini dia bersuci, tetapi air kencing itu keluar. Ini adalah keadaan yang
yang dimaafkan. Ini adalah yang pertama. Yang kedua, al-istinja'u bil hajar. Satu orang ini dia melakukan istinja dengan batu. Bila dia melakukan istinja dengan batu, tempat yang duburnya tidak bersih sepenuhnya. Betul ke tidak? Yakni maksudnya kalau sekiranya seorang itu dia istinja dengan menggunakan batu, masih yang ada najis ini pada kemaluannya. Boleh faham insya-Allah semua? Jadi bayangkan satu orang ini misalnya dia tidak ada air, dia melakukan istinja dengan menggunakan batu dengan syarat-syarat 8 syarat ini seperti mana dalam kitab Safina. Nampak tak? Sah ke tidak istinjanya? Kita mengatakan istinjanya sah, tetapi pada hakikatnya ada najis ke tidak najis? Ada najis, tapi najis ini dimaafkan. Najis ini dimaafkan. Ini kita mengatakan makna izalatin najas. Sebab pada hakikatnya najis itu masih wujud, tetapi dimaafkan. Selepas itu dia mengatakan taharatul mustahadah. Sama hukumnya wanita dalam keadaan istihadah. Yang ini kita mengatakan darah itu masih wujud, tetapi dimaafkan ke tidak? Dimaafkan. Yang keempat adalah dibar. Dibar ini adalah seperti dalam bahasa kita panggil apa? Sama ya. Yang ini kulit binatang. Apabila yang ini kita menyamaknya, maka dia sudah menjadi suci. Dia sudah yang ini menjadi suci. Yang kelima adalah inqilabul khamri khallan. Apabila arak yang ini menjadi cuka. Yang ini asalnya adalah najis, tetapi selepas itu dia bertukar yang ini menjadi suci. Di sini kita ada menghilangkan najis ke tidak? Yang ini pada hakikatnya dia benda yang sama, cuma dia bertukar sifat. Nampak tak? Dia bertukar sifat. Maka ini membawa makna izalatin najas. Jadi ini adalah bahagian yang pertama. Imam Nawawi mengatakan raf'ul hadasi au izalatun najasi, izalatun najasin au ma fi ma'nahuma. Selepas itu dia mengatakan au ala suratihima. Jadi kita ada makna dan surah. Jadi makna seperti mana tadi kita mengatakan. Selepas itu dia mengatakan wa au ala suratihima. Yakni surah pula kita mengatakan dia adalah sesuatu yang mirip dengannya. Jadi dia mengatakan, kita lihat di sini dia mengatakan suratu raf'il hadas. Apakah perkara yang mirip ini kepada mengangkat hadas? Yang pertama yang ini seperti apa? Al-arsalul mandubah. Al-arsalul mandubah yang ini seperti apa? Mandi pada hari Jumaat. Mandi yang ini pada hari Jumaat, dia adalah mandi. Dia mirip dengan apa? Mirip dengan mandi hadas besar. Akan tetapi dia tidak mengangkat hadas. Betul ke tidak? Dia tidak mengangkat hadas. Tetapi dia mirip ini dengan perbuatan yakni mandi janabah. Akan tetapi ini dia tidak mengangkat hadas. Ini yang kita maksudkan ala suratihima. Dia adalah semirip ini dengan mengangkat hadas, akan tetapi dia tidak yakni mengangkat hadas. Ini misalnya adalah al-arsalul manduba. Yang kedua dia mengatakan al-wudu'ul mujaddad. Ini pun ada silap ya. Alif itu kita nak kena buang. Al-wudu'u al-mujaddad. Sekarang ini saya ada wudu', saya mengambil wudu' yang ini sekali lagi. Taib, saya mengambil wudu' yang kedua ni, dia ada angkat hadas ke tidak ada angkat hadas? Dia tidak mengangkat hadas. Betul ke tidak? Boleh faham insyaAllah? Ini adalah yang kedua. Yang ketiga adalah al-ghusnus tsaniyah. Seperti mana saya mengatakan tadi, satu orang ini dia mengambil wudu', kali yang pertama yang mengangkat hadas, yang kedua dan yang ketiga tidak mengangkat hadas. Taib, jadi ini adalah suratu rafil hadas. Selepas itu suratu izalatin najasah. Bagi menghilangkan najis ini pula adalah al-ghaslatus tsaniyah wasalisa min ghasalatin najasah. Yakni misalan tangan kita terkena najis, selepas itu kita basuh tangan kita. Dengan basuhan yang pertama najis itu sudah hilang. Tetapi kita basuh yang kedua dan yang ketiga, maka basuhan yang dua, yang ketiga ada menghilangkan najis ke tidak menghilangkan najis? Dia tidak menghilangkan najis. Nampak tak? Akan tetapi yang ni kita nak yang ni secara ini kepastian, maka kita membasuh dengan basuhan yang kedua dengan basuhan yang ketiga. Maka ini adalah misal suratu izalatin najasah. Jadi ini adalah takrif ini siapa? Takrif al-Imam An-Nawawi. Semua boleh faham insya-Allah ya? Tidak ada masalah ya? Mudah ya? Alhamdulillah. Sekarang ini kita pergi kepada takrif ini yang keempat, Al-Syekh Ibn Hajar. Al-Imam Ibn Hajar
dia pada hakikatnya meringkaskan takrif Imam Nawawi. Dia meringkaskan ni takrif Al-Imam Nawawi. Tetapi yang ni kandungan ni sama. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan fi'lu ma tatarattabu alaihi ibahatun walau min ba'dil wujuh. Yang ni dia mengatakan ia adalah fi'il, ini perbuatan. Taharah ini adalah perbuatan yang mana dengannya maka ibadah yang ini menjadi sah. Walaupun yang ini dengan min ba'dil wujuh, dengan sebahagian yang ini daripadanya. Dengan sebahagian daripadanya. Jadi bila kita mengatakan ini misalan perbuatan yang mana dengannya sesuatu ibadah itu seperti salat ini menjadi sah, maka ini masuk kepada mengambil wudu, dan begitu juga mandi hadas besar, dan juga termasuk kepada tayamum. Termasuk kepada tayamum. Walau min ba'dil wujub, walaupun sebahagian daripadanya. Au sawabun mujarrad, maka ini termasuk kepada mandi sunat. Mandi sunat ini seorang itu dia mandi setakat nak mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia tidak ada berkait dengan membuat ibadah menjadi sah. Dia setakat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia termasuk basuhan yang kedua dalam wudu, basuhan yang ketiga dalam wudu, termasuk mandi bagi hari Arafah, mandi bagi hari Jumaat. Ini semua adalah mandi-mandi yang disunatkan. Jadi ini adalah ta'rif Ibn Hajar. Ala kulli hal, apa yang penting adalah ta'rif Imam Nawawi. Jadi ini setakat kita nak memahami bagaimana ulama-ulama kita dalam mazhab Syafi'i, mereka memandang perbezaan di dalam ta'rif perkataan at-taharah. Kalau kita mengajar kitab Risalah Jamiah ataupun kitab Muqaddimah Ramiyah, tak perlu kita nak syarahkan empat ta'rif seperti ini, sebab nanti orang pening. Betul ke tidak? Jadi pengajian minhaj tidak ada masalah, insya-Allah. Sebab antum semua dah belajar, betul ke tidak? Dah belajar kitab seperti Muqaddimah Ramiyah ataupun sewaktu dengannya. Maka insya-Allah ini khair. Jadi saya harap tidak ada masalah, ya. Baik. Jadi kita dah habis membicarakan tentang ta'rif. Sekarang kita balik kepada Kitabul Minhaj. Ayo, bismillah. قال الله تعالى أنزلنا من السماء ماء طهورا يشترط لرفع الحدث والنجس ماء مطلق وهو ما يقع عليه اسم ماء بلا قيد والمتغير بمستغنى عنه كزعفران تغيرا يمنع إطلاق اسم الماء غير الطهور. Al-Imam Nawawi beliau memulakan kitab Minhaj. Selepas ini beliau mengatakan Kitab Taharah. Beliau menukilkan ayat daripada Al-Quranul Karim. Dan Kitabul Minhaj ini daripada awal hingga akhir tidak ada dalil yang disebutkan oleh Al-Imam Nawawi kecuali dalam pembukaan ini. Yani dalam Kitabul Minhaj, Al-Imam Nawawi tidak menyebut apa-apa dalil daripada Quran ataupun daripada Sunnah, melainkan di permulaan kitab ini taharah. Tetapi ulama kita mengatakan ayat ini bukan dimaksudkan oleh Imam Nawawi sebagai kedepankan dalil. Sebab biasanya ulama-ulama fikih apabila mereka sebut dalil, biasanya mereka akan sebut masalah dulu, baru mereka sebut dalil. Maka ulama kita mengatakan sebab Al-Imam Nawawi menukilkan ayat daripada Al-Quranul Karim sebagai tabaruk, untuk mendapatkan barakah daripada Al-Quranul Karim. Maka beliau menukilkan ayat yang ada munasabah dengan bab taharah.
Maka beliau mengatakan, qala Allah Ta'ala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, dan kami telah menurunkan daripada langit ma'an tahura, air yang tahur. Di sini penting ini untuk kita merenungkan perkataan tahur. Kita dalam bahasa Arab ini kita ada perkataan tahir. Tahir ini maksudnya satu benda yang suci. Apa beza ini di antara tahir dengan tahur? Maka kita dalam bahasa Arab bila kita ada isim wazan fa'ul, maksudnya dia adalah mubalarah. Dia adalah sesuatu yang ni mubalarah, yakni maksudnya maknanya ditekankan dan banyak. Maknanya ditekankan dan mempunyai pengulangan yang ni dan banyak dan kuat. Ini maknanya lebih daripada isim fa'il yang biasa. Maksud ini daripada tahur adalah tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Jadi bila kita mengatakan satu perkara tahir dengan satu perkara tahur, apa bezanya? Bila kita mengatakan satu perkara itu tahir, apa maksudnya? Yakni dia suci tetapi dia tidak dapat menyucikan. Yakni misalan kalau saya menanyakan misalan apa hukum ini kopi. Kopi ini tahir ataupun tahur? Kita mengatakan dia adalah tahir tapi bukan tahur. Apa sebabnya? Sebab kita tidak boleh menggunakan kopi untuk bersuci. Satu orang ini kalau menggunakan kopi untuk wuduk, tidak sah ini wuduk ni. Tetapi adakah kopi itu najis? Dia tidak najis, dia adalah tahir. Akan tetapi dia bukan tahur. Jadi daripada ayat ini Al-Imam Syafi'i dia mengeluarkan ini hukum ini berkenaan dengan bezanya di antara air yang mutlak dengan air yang musta'mal. Air musta'mal dia adalah tahir, manakala air mutlak ini dia adalah tahur. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, yakni menerangkan ini kepada kita bahawasanya air pada asalnya dia adalah tahur. Dia adalah tahur, yakni bukan saja kita mengatakan air itu suci, akan tetapi air itu dapat menyucikan. Air itu dapat digunakan dalam wuduk dan mandi, dapat mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Ini adalah daripada dalil daripada Al-Quranul Karim. Dan kita lihat ini ulama kita seperti Al-Imam Bukhari ini misalan, juga beliau daripada apa kita mengatakan kebiasaan ini beliau dalam tiap-tiap bab ini kita lihat hampir ini tiap-tiap bab beliau akan menukilkan ayat daripada Al-Quranul Karim, baru ini dia akan mendatangkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani begitu juga kita lihat Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadhus Salihin, sebelum ini dia mendatangkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan mendatangkan ayat yang ada munasabah ini dengan bab. Jadi kita akan lihat ini bab kitab Taharah saja ini beliau menukilkan ayat daripada Al-Quran. Nanti kalau kita masuk kepada kitab-kitab yang lain, tidak ada ayat daripada Al-Quran. Maka dalil-dalil yang ini disebutkan oleh mereka-mereka yang mensyarahkan kitab Minhaj. Selepas itu ini beliau mengatakan yushtaratu li raf'il hadathi wan najasi. Yushtaratu ini maksudnya disyaratkan bagi mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Maka di sini ada beza yang ini di antara Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i dalam ibarat ini. Dalam Al-Imam Rafi'i memulakan dengan mengatakan yajuzu li raf'il hadasi wan najasi. Al-Imam Nawawi ini menukarkan ini perkataan yajuz ini kepada yushtaratu. Yani bezanya ini adalah bila kita mengatakan yang ini yushtaratu, yang ini maksudnya daripada syarat yang ini menghilangkan mengangkat yakni hadas ataupun menghilangkan najis adalah yakni dengan menggunakan ma' al-mutlaq. Maka maknanya lebih mendalam daripada kita mengatakan dibolehkan. Yakni bila kita mengatakan yajuz ini maksudnya dibolehkan kita mengangkat hadas. Tapi Imam Nawawi mengatakan yushtaratu, yakni disyaratkan. Yakni maksudnya kalau kita tidak menggunakan air mutlak, maka tidak sah mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Maka dia mengatakan yushtaratu li raf'il hadasi wan najasi, mengangkat yakni hadas dan menghilangkan najis dengan menggunakan ma'un mutlaq. Maka di sini kita ada perkataan ini ma'un mutlaq. Apakah yang dimaksudkan dengan mutlaq? Kita dalam bahasa Arab ini bila kita mengatakan sesuatu mutlaq, maksudnya dia tidak berkait.
Ini asal perkataan dalam bahasa Arab ini atlaqal habla ataupun atlaqal kalba. Yani dia melepaskan. Yani dia bukan sesuatu yang berkait. Maka beza dengan kita mengatakan muqayyad. Jadi kita ada mutlaq ini dengan muqayyad. Jadi mutlaq ini maksudnya dia tidak ada apa tadi saya mengatakan tidak ada sesuatu ini yang berkait. Apakah yang dimasukkan air yang tidak berkait? Bila kita mengatakan ma'ul mutlaq, kalau kita terjemahkan air yang tidak berkait, macam mana kita nak faham ini perkataan ini? Yani misalan, kalau saya menanyakan kepada antum semua, ini apa yang di dalam, apakah yang wujud yang di dalam gelas ini? Maka kita semua akan mengatakan air. Betul ke tidak? Kita akan mengatakan air. Ini adalah misal kita mengatakan air yang tidak berkait. Tetapi ini kalau saya menuang ini kopi ini dalam gelas ini dan saya menanyakan soalan yang sama, apakah yang ada dalam gelas ini? Kita mengatakan inilah air kopi. Jadi bila saya mengatakan air dan saya menisbahkan kepada kopi, maka saya telah mengaitkan air tersebut kepada kopi. Maka dia sudah menjadi muqayyad dan dia hilang kemutlakannya. Asalnya mutlak, betul ke tidak? Asalnya dia tidak berkait. Ini air sekarang, salan. Dia tidak berkait dengan apa-apa. Saya menanyakan apakah perkara ini, kita mengatakan air. Tapi selepas itu saya tuang kopi. Saya campur, saya ambil serbuk kopi, saya campur dengan air yang dalam gelas ini. Sekarang yang ini dia sudah jadi air. Dia sudah berkait ke tidak berkait? Dia sudah berkait. Ini berkait ini kepada sesuatu yang dicampakkan ini ke dalamnya. Maka apabila kita mengatakan dia sudah berkait, maka hilang kemutlakannya. Boleh insya-Allah? Jadi air yang mutlak, dia adalah air yang tidak berkait. Air yang tidak berkait. Jadi air yang berkait ini seperti air kopi, air sirap, air oren. Ini semua adalah air yang telah dikaitkan dengan benda yang lain. Air mutanajis. Begitu juga dengan air yang musta'mal dan sebagainya. Dan ulama kita mereka membezakan di antara yakni air yang asli dengan air yang wujud yakni di laut, ini sebagai misal. Air yang wujud di lautan, air yang wujud yakni di sungai, air yang wujud yakni di perigi. Kita mengatakan yakni misalan air ini, bila kita lihat ini kepada air laut, kita mengatakan air laut. Kita mengatakan air perigi. Kita mengatakan air sungai. Adakah ini muqayyad ataupun mutlak? Maka di sini ulama kita membezakan dengan mereka mengatakan ada kait yang lazim dengan ada kait yang munfak. Ada kait ini yang lazim dengan ada kait ini yang munfak. Yang ni apa maksudnya? Maksudnya bila kita bandingkan misalan air laut dengan air kopi. Air laut ini dengan air kopi. Air laut ini apabila kita keluarkan air tersebut ini daripada laut, dia kembali ini kepada air. Berbeza dengan kita mengatakan misalan, yang bila kita mengatakan air laut, ini maksudnya air yang ada di lautan. Manakala yang air kopi ini walau macam mana sekalipun dia tetap dikirakan ini sebagai air kopi. Maka yang dimaksudkan di sini adalah air yang berkait, air yang berkait yang bukan asli daripada yakni tempat-tempat yang daripada asal yang ciptaannya, seperti lautan ataupun daripada sungai. Jadi ini ulama kita ini membezakan di antara kaitan kepada tempat dengan kaitan kepada sifat air tersebut. Jadi apa yang dimaksudkan adalah bukan air mutlak, adalah kalau sekiranya ia dikaitkan dengan sesuatu yang mengubah sifatnya, yang mengubahkan sifatnya. Manakala air daripada air yang asal daripada air lautan, begitu juga dengan air sungai, ini dikirakan sebagai air mutlak. Ini dikirakan sebagai air mutlak. Dan kita ada hadis Nabi SAW ini misalan berkenaan dengan air lautan. Nabi SAW ini mengatakan tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Air lautan ini adalah air yang tahur dan dibolehkan kita menggunakan dalam wuduk dan juga mandi hadas. Ini berbeza kalau kaitan tersebut adalah seperti mana kita mengatakan tadi, seperti air kopi ataupun air oren dan sebagainya, maka ia tidak sah. Baik.
Maka dia mengatakan disyaratkan mengangkat hadas dan menghilangkan najis dengan kita menggunakan air mutlak. Selepas itu beliau mengatakan wahwa ma yaqa'u alaihi ismu ma'in bila qaid. Ini seperti mana kita mengatakan tadi. Dia adalah air yang tidak ada kaitan. Dia tidak ada kaitan. Ini yang dimasukkan ini dengan air, yang dimasukkan dengan air mutlak. Boleh insya-Allah. Kita dah berapa minit dah? 46. Munfak. Qaid lazim dengan qaid munfak. Beza lazim dengan munfak. Ini lazim, ini maksudnya dia melazimi. Dia melazimi. Manakala munfak, dia boleh bertukar. Dia boleh yang bertukar. Yang ni kalau kita masukkan air dalam perigi, misalnya dia jadi air perigi. Bila kita keluarkan air tersebut daripada perigi, maka dia hilang yang ini nisbah. Betul ke tidak? Jadi ini kita mengatakan qaid dan munfak. Manakala air kopi lazim. Mana-mana kita letak, sama ada saya letak dalam cawan ini ataupun yang ini saya campak dalam perigi dan sebagainya, tetap ini dia air kopi. Maka kaitan ini adalah kaitan yang lazim. Maka kaitan yang lazim menghilangkan kemutlakan ini. Tamam? Baik, selepas itu ini penulis ini mengatakan fal mutaghayyiru bi mustaghnan anhu mukhalitin tahirin ka za'faranin taghayyuran yamna'u itlaqa ismil ma'i. Sekarang ini penulis ini akan membicarakan yang ini tentang air yang berubah yang ini sifatnya. Air yang berubah sifatnya. Dan sebenarnya saya tak sempat nak berikan kepada antum ini nota ya. Ada nota yang khusus. Mungkin hari ini antum tulis. Ya, antum tulis syarat-syarat ubahnya sifat air dengan sesuatu yang suci. Tulis ini ya. Syarat-syarat ubahnya sifat air dengan sesuatu yang suci. Kesemuaan ada 6 syarat. Yang pertama, perkara yang bercampur itu adalah sesuatu yang berbentuk, tulis sini mukhalit. Mungkin saya terangkan ini istilah ini. Kita dalam berkenaan dengan air ni, misalan kalau saya meletakkan gula dalam air, apa yang akan berlaku? Dissolve. Jadi gula ini kita mengatakan ini adalah mukhalit. Yang ni dia adalah sesuatu yang bercampur dengan air. Beza kalau saya letak kayu misalnya. Saya kalau letak air dalam kayu dalam air, adakah kayu bercampur dengan air? Tidak. Betul ke tidak? Saya meletakkan besi dalam air, dia tidak bercampur. Tapi kalau saya letak garam, gula, ini kita maksudkan dengan mukhalif. Jadi syarat yang pertama, dia mesti bercampur dengan mukhalif, dengan sesuatu yang mukhalif. Ini yang pertama. Kedua, perubahan itu bukan dengan sendiri. Perubahan itu bukan dengan sendiri. Ini maksudnya tak ada apa-apa, kita tak ada campurkan apa-apa kepada benda itu. Dia berubah dengan sendiri. Seperti apa? Seperti berada lama. Seperti yang ini berada lama. Apa maksudnya? Sekarang ini misalnya ada begini ya. Antum tulis dulu. Cuba bayangkan saya ada satu tempayan air. Saya ada satu tempayan air, lepas itu saya tutup tempayan ini misalnya. Dan saya tinggalkannya selama 2 tahun. Lepas ini 2 tahun,
maka saya lihat ada perubahan dalam segi warna, ataupun yang dalam segi bau misalan, ataupun yang dalam segi apa? Dalam segi rasa. Betul ke tidak? Ada perubahan. Baik, perubahan ini apa menyebabkan dia berubah? Dia berubah dengan sendirinya, betul ke tidak? Kita mengatakan dia berubah yang ini dengan yakni sendirinya, disebabkan kita tinggalkannya dengan waktu yang lama. Maka ini tidak memberikan kesan yakni kepada sifat air. Yang ini maksudnya dia masih tahur walaupun sifatnya berubah. Dimaafkan. Sebab tidak ada sesuatu yang mengubahkannya. Dia berubah dengan dirinya sendiri. Ini adalah syarat ini yang kedua. Yang ketiga, air tidak dapat terlepas daripada perkara itu. Air tidak dapat lepas daripada perkara itu. Dalam bahasa Arab kita panggil an yastarniyal ma'u anhu. Apa maksudnya? Baik, misalnya ini misalan ulama kita mereka memberikan misal zaman dahulu misalan mereka tap air daripada gunung. Nampak tak? Mereka menggunakan buloh. Tetapi masalahnya air ni bila dia jalan yang ni dekat buloh, kadang-kadang buloh itu kotor. Ada binatang-binatang seperti burung hinggap misalan, maka air itu sudah bercampur dengan kotoran yang ada pada buloh tersebut. Tetapi ini kita mengatakan tidak dapat dielakkan, maka ia dimaafkan. Ia tidak dapat dielakkan. Sama juga misal air pipe kita misalan, kadang-kadang bila kita ambil wuduk misalan, air bau pipe. Air bau pipe. Lebih lagi kalau macam rumah baru apa? Rumah baru kan? Kita buka air misalan, bau yang ni macam plastik. Macam mana wuduk sah ke tidak? Ini kita mengatakan dimaafkan. Sebab ini kita mengatakan la yastaghni al-ma' anhu. Yani air tidak dapat terpisah daripadanya. Tidak dapat dipisahkan daripadanya. Dan ia bukan yang sesuatu yang disengajakan. Boleh insya-Allah. Ini adalah syarat yang keberapa? Yang ketiga. Yang keempat, tidak susah untuk menjaga tidak susah ini untuk menjaga air daripadanya. Tidak susah untuk menjaga air daripadanya. Seperti jatuhnya daun-daunan ke dalam air. Jatuhnya daun-daunan ke dalam air. Yang ni misalan kalau satu orang misalan dia ada macam apa, dia ada macam kolah misalan kecil. Lepas itu yang ni banyak pokok-pokok di sekitaran dia. Jadi daun-daunan ni jatuh ke dalam air, mengubahkan sifat air. Ini dimaafkan. Ini dimaafkan. Kenapa dimaafkan? Sebab susah nak jaga. Macam mana kita nak jaga? Susah ini nak. Susah nak jaga air daripada perkara tersebut. Ini dimaafkan. Yang kelima, perubahan itu adalah perubahan yang banyak yang mengubahkan sifat air. Perubahan itu adalah perubahan ini yang banyak sehingga kan kita mengatakan ini bukan air lagi. Ini yang kita maksudkan, ini dia menghilangkan sifat air. Perubahan yang menghilangkan sifat air. Ini air hilang ini kemutlakannya. Kalau sekiranya perubahan banyak seperti itu, tidak dimaafkan. Jadi yang dimaafkan adalah kalau sekiranya perubahan adalah perubahan yang sedikit. Ini adalah syarat yang keberapa? Syarat yang kelima. Yang keenam, perubahan itu tidak disebabkan dengan garam lautan. Perubahan itu tidak disebabkan dengan garam lautan ataupun tanah. Baik, apa maksud ini garam lautan? Sekarang misalan saya pergi laut, saya ambil air. Lepas tu saya keringkan air ini, apa jadi? Saya dapat garam. Saya ambil garam tu, saya campurkan ke dalam air dalam bali lain misalan. Lepas tu saya kacau. Jadi dia jadi apa? Masin kan? Dia jadi masin. Adakah dibolehkan saya mengambil wuduk dengan air dalam baldi ini? Boleh ke tak boleh? Dibolehkan. Apa sebabnya? Sebab ia adalah garam daripada lautan.
Sebab asal lautan seperti mana kita mengatakan suci. Betul tak? Berdasarkan hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan air ini tahuru ma'uhu, maka termasuk garam. Tapi beza dengan garam yang di bukit. Kalau garam yang di bukit seperti Himalayan salt ni semua, ini kita mengatakan dia menghilangkan kemutlakan air, maka dia menjadi air yang sudah berubah, yang ini sifat. Ini perkara yang pertama. Yang kedua, dia tidak berubah dengan tanah. Kenapa tanah? Sebab tanah ada asal dalam penyucian. Sebab kita menggunakan tanah dalam tayamum, kita menggunakan tanah dalam tatrib. Bila anjing terkena yang ini najis anjing, kita menggunakan tanah. Maka tanah ini ada asal dalam taharah. Jadi kalau sekiranya air bercampur dengan tanah, dia tidak memberikan kesan. Dibolehkan kita mengambil wuduk walaupun dia mengubah yakni sifat air, walaupun yakni dia mengubah warna air. Air warna tanah, air tersebut warna tanah, boleh kita mengambil wuduk? Boleh, tidak ada masalah. Melainkan kalau dia terlalu banyak tanah sehingga dari tanah liat, tak boleh. Tapi selagi mana yakni dia adalah air yang boleh digunakan dalam wuduk, maka dia tidak memberikan kesan. Kalau sekiranya hanya tanah sahaja. Wallahu a'lam bissawab. Ini adalah syarat-syarat yang 6 yang dapat memberi mudarat yang ini kepada perubahan yang ada pada perubahan yang ini kepada air. Boleh insya-Allah? Dah masih insya-Allah. Jadi kita berhenti di sini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir لنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.